Masya Allah. Mudah-mudahan padaki mantang kemenang kena senjai. Wih. Kanja apa kamatina. Purai makkatobba mancaji imam. Okko Masjid HMA Sikandi Pettarani Makassar. Wih, sujud terakhir. De na menre. Maroca aju makang. Maka jadi ada toko-toko pui maro. Woi, mate ni pada, Pak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masya Allah, kematian yang sangat luar biasa. Mudah-mudahan kita semua ini meninggal dalam keadaan beribadah kepada Allah. Amin ya rabbal. Satu minggu kemudian, kallolo si Pak mate sujud di tempat itu. Tapi gara-gara male de celengang, imassai. Masya Allah. Ada dua kematian yang Allah perlihatkan, Pak Ibu. Tapi satu husnul khatimah, yang satunya syu'ul. Mudah-mudahan kita semua terhindar dari kematian syu'ul khatimah. Dalam melaksanakan maksiat, nalai Puang Allah Ta'ala taro-taro nawi, tennapodo napabelai pole pura tongetta Puang Allah Ta'ala. Sila-sila malebbiku dan niat tomatoa malebbiku engkai hadir. Jadi, makkoni ro kapang di? Hah? Mapai? Itambai bi? Itambai 5 menit deh. Iya, tambai 5 menit. Opa. Opa. Oh, de na mate opa ya. Papisau ni, Ustaz. Tapi, Pak. Setelah tanda kematian, engkani malakal maut. Qul yatawaffakum malakul maut. Hei, malaikat, engkau turun cabut nyawanya itu hambaku Hajjah Jarah. Sebelum malaikat mencabut nyawa, ada yang namanya sakaratul maut. Inilah yang diistilahkan kita-kita di kampung ini yang namanya madang. Madang itu. Tapi engka gamaki sipadua-dua mi Bapak Ibu. Oh, mesti. Oh, mesti. Sipadua-dua mi Bapak Ibu. Ko mulai. Tiba-tiba madodong Bapak, aga melo tapi gau. Melo kita telepongi Pu Imang, de to naktif HP-na. Natangnga bennini tette 2 ni. Tapi, aga melo pigau? Natassiju-siju ni kasi lakkaitta besti. Napagguruki agamata tabe. Menghadapi orang yang sedang sakaratul maut, yang pertama adalah hadapkan wajahnya ke kiblat. Hadapkan wajahnya. Balik. Ustaz, de nulle kasi balik. Tapi patanrekang ulunna. Di? Ayo. Ayo. Patanrekang ulunna. Supaya memudahkan keluarnya roh. Tabe. Jadi ko mita kita madang, tabe keluarga siapa saja Pak Ibu, tabe. Patanrekang ulunna nak, patanrekang. Usahakan ditinggikan bantalnya. Itu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, laqqinu mautakum la ilaha illallah. Talkinkan di telinga kanannya la ilaha illallah. Tabe, tabe. Tapangujung mai, Bu, la ilaha illallah. Mati roman. Oh, mati. Masya Allah. Sikin roman ini. Iya. Weh, ternyata beliau kanja'na matehanna, Pak Ibu. Memang orang yang sakit itu ternyata diberikan kelebihan oleh Allah. Apa kelebihannya orang yang sakit? Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Engka tu amateang makanja. Kematian yang bagaimana? Kematian yang didahului oleh, na diului lasa. Nasaba iyatu tau malasa yang pertama, ada empat malaikat napancaji Puang Allah Ta'ala ditugaskan untuk mengurusi orang yang sedang sakit. Yang pertama, malaikat. Malaikat, engka tu atakku Hajjah Jarah, okko Botae, loko cabu yawa tanganna. Maka dicabutlah kekuatannya Hajjah Jarah. Yang kedua, malaikat, loko cabu nafsu makanna atakku tu malasaewe. Okko Botae Hajjah Jarah, loko cabui. Ampai yakko engka tau malasa tabe. De'gaga tu tau magala manre nasaba magi engka malaikat napancaji Puang Allah Ta'ala untuk cabui nafsu makanna tau malasae. Jadi ko engka naseng alena malasa, namagala manre, tau tania tu tau malasa, tau makalasi itu. Yang ketiga kata Allah, "Hei malaikat, engka tu atakku malasa, loko cabui cahaya okko tappana." Makanya ko engka tau malasa, Pak, Ibu, tabe, mawia tu. Engka memang to malaikat ditugaskan ko Puang Allah Ta'ala untuk cabui cahayana tau itu malase. Yang keempat, iya napancaji amateanna alena Hajjah Jarah. Makanja e. Ri lawanganna aga ero, kata Allah, malaikat, engka tu atakku malase, loko cabui sininna dosa-dosana naseng Puang Allah Ta'ala, baik dosanya yang kecil maupun yang besar, dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, cabut manengi. Siap perintah. Masya Allah. Sampai malaikat maut datang mencabut nyawa beliau. Beliau tidak punya sedikit pun dosa. Kenapa? Purani icabut dosana okko malaikatna Puang Allah Ta'ala. Itulah yang membuat beliau, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Wahai jiwa, Hajjah Jarah, jiwanya Hajjah Jarah, kembalilah kepada Tuhanmu dengan rida dan ridai oleh Allah. Fadkhuli fi ibadi, kata malaikat, Hajjah Jarah, masuklah engkau bergabung dengan hamba-hamba Allah. Wadkhuli jannati, dan masuklah engkau ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Pada saat engkai malaikat e melo cabut nyawana almarhum Hajjah Jarah, "Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika." Orang yang baik meninggal dunia, malaikat datang membisikkan di telinga kanannya, "Ji Jarah, la takhafu." Aja namu mitau melo salaiwi lakkaimmu. Aja namu mitau melo salaiwi bolamu, aja namu mitau melo salaiwi appomu. Wala tahzanu, jangan engkau bersedih, wahai Hajjah Jarah. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Lihatlah surga yang dijanjikan Allah kepadamu. Pada saat waktu dicabut nyawanya, yappitangngi surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Akhirnya beliau terdiam sampai menghembuskan napas terakhirnya dengan nikmat yang diberikan oleh Allah. Amin ya rabbal. Anaknya sendiri ko sideppe'na matinro hitabe, de' napirasai. Pahali lagi. Lumi na celle-celleng. Anu saja ko mate ni indokmu. Ternyata kembali dengan tenang. Kata malaikat, "Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannah." Masuklah engkau, wahai Hajjah Jarah, bergabung hamba Allah, dan masuklah engkau ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Nadapi ni 5 menit. Iya. Aja, iya. Apa ya saya tambahi? Tette aserami matomi perjanjiangnge. Dek. Oh, Besti. Oh, Besti. Tabe. Dek. Yang pertama yang dilakukan ya tabe, iya ko tadapi keluargata dalam keadaan sakaratul maut, tinggikan bantalnya atau hadapkan dia ke kiblat. Yang kedua, bacakan dia la ilaha, talkinkan di telinga kanan. Weh, Pak, la ilaha illallah. Talkinkan ibu di telinga kanannya, aja tagora-gorai. Pak, biasa toje tu engka ibu-ibu panik. Saya, betul kan, kena salah. Oh, si kaporo. Tabbukka. Napas toi si kaporo tabbukka. Aja na tapa. Jangan panik. Cukup talkinkan saja di telinga kanannya, aja tagora-gorai. Oh iya, engka to kejadian. Nasaba iyaro anakna tuli waramparang mi melo nabagi, napudangi bapakna ri wettunna madang. Ambo, de'pa je pole mubagiangi kasi adi-adikku, marocani matu tu, ambo. Madisissengi ambo'na, wedding mabbicara. Makkeda ambo'na, magai na. Wai, aga ni jolo musalaiki, ambo, bagiang manenni jolo kasi waramparangnge itu anriku, kasi aja na to malla-malla. Makkeda sisengngi ambo'na, "Na, iya tu tanae ko sidappe'na masigi, aja mubalu'i." Makkeda ana'na, "Maga tosi, Mbo?" Naseng, "Tania idi punna." Anunna tauwe. Masya Allah. La ilaha illallah. Tau madanna ko tosi. Tapanguju si mabadeceng. Man qala la ilaha illallah fi akhir hayatuhu dakhalal, barang siapa yang mengantarkan si mayit dalam kematiannya dengan ucapan la ilaha illallah, dakhalal jannah, dijamin oleh Allah masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, yang terakhir, de' nakutambai. Iqra'u mautakum ya Yasin. Tadi ko tadapi keluarga dalam keadaan sakaratul maut, Pak, Ibu. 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 Mana ni, bacakan surah Yasin. Macam apa baca ya surah Yasin? Itulah sehingga tabe tomatoatta riolo nanallungi gitu kacena, lo ko mangaji. Uccang aku tu boleh mangaji. Hikmahnya apa, wahai anak-anakku? Nakkelokami makkada, wena, mudapiga maka matu dalam keadaan sakaratul maut madam. Maka engkau bacakan saya ayat suci Al-Quran Al-Karim. Ternyata naparentah memang Nabitta, "Iqra'u mautakum ya Yasin," bacakan surah Yasin. Jangan baca surah Yasin di atas kepalanya orang yang sedang sakaratul maut. Kenapa? Karena ini adalah tempat keluarnya roh. Disunnahkan. Nah, tabe iyanatu tabe ko icabu nyawana to mate, biasa tu sulla matanna. Karena kenapa? Nacioriwi nyawana ri wettu icabu'na ko malaika'e. Ah, makanya tugasnya orang yang ada di sekelilingnya, tabe 2 sampai 3 menit setelah dicabut, maka kita harus menutup matanya. Napagguruki agamata, engka paddoanganna. Tapola maneng moi, Besti. Oh, Besti. Oh, la, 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 la. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi. Hei. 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 Bismillahi. Wa ala millati Rasulillah. Puncu. Bismillahi wa ala millati Rasulillah. Barang siapa yang membacakan kepada si mayit ini, tabe, ternyata luar biasa keistimewaannya. Nigi-nigi tau bacakangi okkori tau matena, nataroi lima ataunna okko lenrona tau matena, lalu kemudian nabacai, "Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa ala millati Rasulillah." Ada hadis yang mengatakan 40 tahun terhindar dari azab kuburnya Allah. Engka to hadis makkada 40 hari dia terhindar dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu kali dibacakan ini, ko mega ki baca. Tuh. Ayo. Tapala ni ga? Bismillahi. Rasulillah nami matanrang. Ah, tabe. Jadi ko loki tabe, baja sangadie loki malaya to mate, loki bukai. Aja si to makkada, "Wih, kasi pada to matinro." Aja na. Ternyata hikmahnya bukan itu. Iya tu to mate, na to matinro mi itu. Ih, lo siang, ih, kasi pada kasi to mate, to matinro. Bukan itu yang dia minta, Besti. Tapi begitu kita buka pasampo kepalana, pasampo ulunna tabe, simpan tangan kita. Tataru limatta okko lenrona to mateta. Bismillahi wa ala millati Rasulillah. Tutup ni. Barang siapa yang membacakan satu kali kepada si mayit, tabe, 40 tahun terhindar dari azab kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ko mega ki. Masya Allah. Nih. Tuh. Amalkan ini di. Iya, namuja iya nasi dia tabawa lisu. Iya. Iya nasi dia. Bismillahi wa ala millati Rasulillah. Wih, sisenna lisu lo bolana taggappo iru nasa. Aga si jernasa. Weh, makkone curitanna ero. Bapak-bapak e suro lo melli minyak goreng okko bainena. "Bapak, mareppa ka saya loki jolo malliakka minyak goreng." Aga minyak goreng. Perjalanan minyak goreng. Oh, engka mewa ya ada. Lettu ko pabbalu makkeda, "Aga melo talli?" Nasa, "Melo ka melli mi goreng." Masya Allah. Makko gammaki ro matu, Besti. Bismillahi wa ala millati Rasulillah. Ih, bismillah nami naingar. Di, bismillahi wa ala millati Rasul. Iya, iyanaro tabaca. Di, iya ko purani tabaca ro, tasampo pemeng ulunna, soro'ni bacai Al-Fatihah. Makkutu ko loki malaya, Bunda, di, bacakan surah Al-Fatihah, takiringangi appalanna, iyana tu engka uki'na. Engka uki'na tu to matewe ko passampona, supaya aja natareppaiwi punna to matewe. Aja natareppai sahibul musibah. Kari, niga sisenna? Engka itu baca e. Itu nih ukikakku. Ko purani tabaca Al-Fatihah, kiringanni appalanna, no'ni. Aja na to monro. Dia putu je pemina pakanjaki tudanna nampa maggosis. Tapi de tu gaga kota e. Iya. Jamaah namanya Darussalam. Darul Islam apa? Oh, Darussalam. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, Bu, namututu maponco ko tama maneng daripada malampe na tama sitengah. Di? Iya. Kira-kira, Ibu, kira-kira kega tapilih? Maponcoe ga tapi tama maneng daripada malampe na tama sitengah mi? Maponcoe na tama maneng to? Malampe bawang mi cara mai tapi wi. Sisa gaga tapahang. Lebih baik maponcoe tapi tama maneng. Weh. Tapahangi. Oh, ko madangi. Hadapkan wajahnya ke kiblat, talkinkan di telinga kanannya la ilaha illallah, bacakan surah Yasin. Nih, mesti makkoniro kapang wala siparang-arang aja nako makkutana makkeda itambai piga tau de. Iya, yang jelas melo nappaja. Iya, tette aserani. Iya. Engkaga sanggara? Engka sanggara? Pada gaga. Iya. Kolame. Tapi benneng engka sanggara, taparessa-paressa itu sanggara e. Iya. Iya, ko makaddoni itu sanggara e, makkotu kaddona nabittiku na makkokuewe. Ini ulang-ulang misi ja. Yang terakhir tabe, ayo. Ayo. Tabe, melo kalo mai. Engka ero konter sampi boleh. Ustaz, makanja si taje tu baju e. Melo sikilo kenro makar kami lo kalo mata siana. Oh, to mattaja-taja. Kenro ki melo mata sia. Akara kau ko botai so mattaja kitu kapellame. Bawi. Oh ya, aja dulu namu mattaja. Sekarang mabessa mo gaji rupa ali atau apa, Bang? Apa bukungi mokka gi jero aga ga? Aja jo mattajanna. Iya, artinya tabe he. Iya pale iya kuangka ya alhamdulillah. Iya, iya miro melo pudakki. Iya mi pale iya ko degaga melo tulung atau usahakan laloi. Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinya, tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, kehadiran kita di tempat ini mendengarkan nasihat agama, tabe, ini adalah bekal untuk menuju kematian. Bokong temmawari untuk menuju kematian. Mudah-mudahan tuda-tuda ini mengantarkan kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rabbal Alamin. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruha almarhumah Hajjah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir laha, Allahumma ighfir laha, Allahumma ighfir laha, warhamha wa'afiha wa'fu anha ya Allah. Puang, tadampengi kasi dosana almarhumah Hajjah Jara, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosanya yang yang kecil maupun yang besar, ya Allah. Taddampeng kasih puassinna dosa-dosana pura napigau almarhumah Jajar, ya Allah. Eh, Puang, mega tu kasi pakkasiwiang pura napigau almarhumah, ya Allah. Tatarima madeceng kasi Puang, tapalepi-lepi appalanna Puang, tapancaji paraga-ragang, tapattama okko ri suruga pammaseta, ya Allah. Tapaloangi kasi kuburuna almarhumah, ya Allah. Tapancaji kasi kuburuna raudatun min riyadil jannah, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله، وارحمهما كما ربيانا صغارا. Eh, Puang, engka mopa tu kasi langkainna salai almarhumah Jajar, ya Allah. Talengngi kasi adisingeng, Puang. Talengngi katabang, Puang. Talengngi asabbarakeng, Puang. Moloi sininna paccobata ri lino, ya Allah. Aruwa tu kasi wija-wija nasalai almarhumah Hajjah Jajar, Puang. Tabimbing kasi Puang ana ampona almarhumah. Tapancaji wija-wijanna, wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. Wija-wija tuli millau doangengngi duai pajajianna, Puang. Wija-wija tuli massidekkangngi duai pajajianna, ya Allah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. Ya, kena. Ya, الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.